Bon dia, bon bini na nos hendenan. Awe nos a sinta ku Jumira Wout i ku Caroline van Roermond. Nan ta di Victory Training Institute. Victory Training Institute resientemente a saka un booklet na papiamentu riba tristesa i rekuperashon. Kon pa biba na pas ku pèrdida vooral den temporada difísil ku nos ta pasando den un aña kaba ku e Covid i nan ta organisá diferente workshop. Pero mi ta kere mi ta laga na Jumira i Caroline mes pa splika kiko nan ta ofresé. Bon bini serka nos. Ok, danki, danki pa e oportunidat Valeska. Danki tambe, mi ta kontentu di ta akinan. Konta mi kiko Victory Training Institute ta para p'e? Ok, Victory Training Institute pa en kort e ta un vishon ku mi tata tin fei 96, pasobra mi a bin bek fei Canada, mi a studia einan na 93, anto e trabounan, e nesesidatnan tabata asina overwhelming ku mi di no, hendenan mester ta mas ekipá, anto mi ta papiando eigenlijk kristiannan, pasobra tin bo bo eigenlijk e iglesia mester ta esun ku ta duna e no solamente palabra pero e palabra den akshon, dus e palabra ku por bo por internalisá, bo por usa pa sanashon i pa trata issuesnan, dus problemanan. Pero lokual ku ta pasa ta ku hopi hende ta nan ta usa e palabra pero nan no sa kon pa bai un tiki mas dip. Dus e parti di sikólogo Eigenlijk ku ta eigenlijk bin fei Dios. Dios ta esun ku ta siña nos kon pa konektá, kon pa bai mas profundo, kon pa skrundiá e kurason. Anto asina pa e eshusnan por wòrdu tratá na un manera ku Dios ta esun ku ta sana. Pero kon bo ta yega einan? Anto komo un profeshonal mi di no, hendenan mester ta mas ekipá pa nan trata tur e. E hendenan ku ta drentando e iglesia buskando un manera pa sobrebibí, buskando un manera pa wòrdu saná, buskando un manera pa haña alivio. Tòg, hopi hende ta buskando un manera pa sinti pas, pa haña pas òf pa haña goso òf pa haña bida. Nan ta sinti nan mes morto. Dus, Victory Training Institute a wòrdu a lanta e ora na 2017 ku pasobra m'a bira asina drùk anto m'a hasi vários kos pasobra mi ta un mishonera ku ku Mission Go e yama awor aki ántes tabata Global Outreach Missions Incorporated pasobra tin yen kos ku ta yama Global Outreach p'esei nan a kambia e nòmber tambe pa Mission Go i I dus mi ta hasi varios cos, nos no ta bay den esey. Pero bin bek na Victory Training Institute ta cu mi vision ta pa hendenan por ta ekipa, pa nan mes por sa, hey, con mi por trata cu issuesnan cu ta drentando di depresion? Con mi ta trata cu depresion? Con mi ta trata cu tristesa? Con mi ta trata cu un persona adicto? Con mi ta trata cu un persona cu tin problema mental? Bo sa? Anto nos mester, esnan ku a wòrdu yamá pa ministerio, mester tin maske ta algu. Bo sa, mi no ta bisa ku nan mester bira professional counselors òf clinical counselors, sikólogonan òf sikiater. Dios laga ku algun si ta bai den e richting ei, pasobra lokual ku nos tin akinan, e buki, nos a hasi depreshon tambe, nos tin e buki depreshon tambe na papiamentu. Anto, lokual ku eigenlijk nos ke ta pa hendenan kue e bukinan aki pa nan mes, pa nan mes studia kiko ta depreshon, kon mi ta trata ku depreshon, kon mi ta trata ku tristesa, anto ora abo tambe ta pasa dor di dje, bo sa kon pa yuda un otro. Pero nos tin workshopnan spesífikamente eigenlijk, esaki ta Biblical Counseling Keys. E no ta un produkto di Caroline i Jubira. Nos ta partner ku un ministerio internashonal ku yama Hope for the Heart Ministries. E fundadó ta June Hunt. Anto e e psikiater klíniko ku ta e CEO di Hope for the Heart Ministries, e ta hasi hopi di e videosnan, e workshopsnan huntu ku e otro profeshonalnan, pasobra nan ta trata ku profeshonalnan kristian. I asina nos a partner ku nan. Anto nos ta eigenlijk e promé partner, international partner, nos ta hopi agradecido pa esei. Dus via nan nos ta haña material. Anto via nan nos ta haña e, e nos so ta haña autorisashon e ora pa nos por Bo sa tradusi, bo sa tradusi na papiamento. Na papiamento, sí. Dus esaki anto nan ta asina profundo, asina profesional, asina bíblico ku nos ta sinti nos mes hopi, pero hopi orguyoso di partner ku nan. Pasobra nos sa ku e ta bai hasi un diferensia den bo bida. Tur esnan ku a tuma workshop kaba, bo nan tur nan ke mas. Dus nos plan ta pa sigui duna. I e workshopnan ta pa tur hende òf e ta dirigí pa un sierto grupo? E ta dependé. Nos tin algun workshop ku ta pa esnan ku ta den ministerio, pa nan wòrdu ekipá kon nan ta trata ku otronan. Anto workshop manera un tópiko, manera un biblical counseling keys, esei ta pa tur hende. E ta duidelijk? Sí, korekto. Awor, Caroline, tin un diferensia ora bo ta trata un hende, por ehèmpel, ku depreshon, un drogadikto, ora bo ta trat'é for di e punto di bista kristian, e palabra, anto ora bo ta trat'é den un otro forma? Wèl, den mi bista, manera ami a mira i den mi mes bida, un e parti bíbliko ta bai mas profundo. Pasobra bo ke wòrdu librá, paso Hesus ta duna bida bida entero, pero e ta bisa the truth will set you free. Anto bèrdat Hesus ta a bisa tòg ami ta e kaminda, ami ta e bèrdat, ami ta e bida. Dus via di dje bo ta haña un profundidat na bo kurason ku bo ta eksperensiá bida, anto liberashon. Solamente den Hesus nos por ta liberá. Laga mi splika un, na ingles ta bisa coping mechanism. Bo a yega tende di esei. Esei coping mechanism ta simplemente esei. E ta un manera, un strategie pa bo survive. Ok, anto esei e mundu ta duna. Mi ta sinta ku bo, anto I will help you survive. Pero un cristian cu tin bida, pasobra Jesus a bin, el a bisa el a bin pa duna bida y na abundancia. Dus, Jesus no a bin pa bisa, I want you to have, I want you to know how to survive, mi, mi, mi ke pa bo sa con pa sobrevivi. Esey no ta e plan di Dios pa nos. Dios a crea nos pa un libertad, un relacion asina intimo cu nos por goza di bida y na abundancia. Dus no, no coping mechanism. As a matter of fact, tin tanto scritura cu ta bisa put off, put off. Bo sa bo coping mechanism and put on the righteousness, put on e cos di cu Señor ta Bisti e ofrece. husticia di Señor. Sí, bisti. Anto esei ta eigenlijk e doelpunt pa un hende por mira su coping mechanisms nan, pakiko, paso laat mi djis bisa esaki Valeska, coping mechanism ta un regalo di Dios pa mucha, pa hendenan pasobra bo no sa kon pa deal, un mucha no sa kon pa deal ku ku trauma, ku crisis, dus Dios ta permiti pa bo haña coping mechanism. Pablo ta bisa, ora e tabata mucha, e ta anda manera mucha, e ta hasi kos manera mucha, coping mechanism, pasobra e tin ku survive. Pero awor aki ku e ta adulto, e konosé Cristo, e ta put off and put on the righteousness of Jesus Christ. E no mester di coping mechanism, e no mester warda su kurason mas pasobra su kurason ta di Dios, e ta e sanadó. Dus e ta pone seka dje. Anto esei eigenlijk ta e verschil entre Um, es un cristian ku sí. Sí, es un dus, otro. Sí, anto mi no ta papiando di religion, pasobra niks te maken ku religion. E tin te maken ku di bèrdat e palabra di Dios, ku ta bira bibu. Ta gusta kon um, ingle, na ingles nan ta bisa to flesh out scripture. Dus eigenlijk pa hasiele pa den karni bo por eksperensiá skritura. Anto esei eigenlijk Victory ke siña hende. Ke nos ke e resourcesnan pa yuda bo pasa e depreshon, e tristesa, e crisis, e trauma, e abuso. Anto e ta pa tur hende, ke men di tur hende, fo'i ki edat te ki edat por tuma parti na e workshop? Fo'i ki edat te ki edat bo sa bo ekipá e hende? Ok, e ta dependé atrobe, pasobra Victory a wòrdu lantá pa ekipá e kristian ku ke yuda otronan. Ok, anto esei ta e, dus e ta dependé e workshop ku nos ta duna òf e konferensia ku nos ta duna na ken ta e target, si nos ta target esnan ku ta trahando kaba ku hende pa ekipá nan òf nos ta hasi manera un workshop manera e tema aki anto esei ta pa tur, naturalmente nos ta e ta pa adulto. Pa adulto, Sí. ok. Nan bisa 18 bai ariba. Ah, ok. Sí. Pero e mester tin un cierto estudio pa e tuma parti na e. No, pa e workshops aki no. Pasobra esaki mes e ta plain. Sí, sí. Ki E ta dia, duidelijk. por ta Jumira por conta mi di e workshop un tiki mas, ki dia bosan tin e workshop? E workshop ta bai ta online of cu hende presente? Ya, nos tabata tin tres workshop caba, nos tin un planea pa na juni aki tambe, dia diestres di juni, ta riba un djasabra. E workshop, nos, e prome workshop ku nos a hasi tabata presensial, tabata net prome ku kosnan a bira pio relashoná ku covid, pero nos dos ultimo workshopnan nos a hasi via zoom. Of nos nos tin nos website tambe, victorytraining dot org, anto nos a hasi e videonan available, nos a pone e manual tambe online via nos website. Nos ta duna hendenan un periodo di tempu riba nan mesun tempu, nan por wak e video, nan por download e manual, nan por lesa, nan por wak, bolbe wak. Anto djadumingu anochi nos ta bin huntu, anto si tin pregunta, si tin kualkier remarke, Caroline ta guia e anochi pa duna un par di tips extra, asina nos workshopnan a wòrdu hasi. Anto e tin algu, e ta kosta algu, bo hende nan tin ku paga pa e workshop? Nos a kobra 25 florin pa e workshopnan, ansei ta inkluí tur kos, dus bo ta haña un video di ongeveer un ora. E video ta na ingles si mi tin di bisa. No bo ta haña e manual, nos tin un fact sheet, Dios su kurason pa ku e topiko, anto tambe e zoom session ku Caroline kaminda ke ta e ta counsel un ratu, e ta coach un ratu, e ta duna tips, tur esei ta inkluí pa 25 florin. Sí. E situashon aktual ora bo wak e pandemia, nos tin un aña kaba den pandemia, E situashon aktual ta asina preokupante ku bo sa mester ekipá mas tantu hende posibel pa por yuda otronan? No, no, esei ta nos vishon, esei ta nos orashon, nos deseo pa mas hende por benefisiá, pasobra eigenlijk lokual ku bo ta haña ta kosnan ku si bo ta bai studia afó bo ta paga masha hopi sèn mes. Nos ta, nos no ke pone un peso finansieramente riba hende. P'esei nos ta kobra masha tiki mes. Pasobra lokual ku nos ta kobra ei no ta ni kubri nos gastunan. Sí. E mesun workshop aki na Merka ta 29, 99 dòler. Seka nos ta ménos ku mitar. Ménos ku mitar. Sí, anto tin akseso mas largu. Bo tin anto e èkstra Zoom un ora ku Caroline ku ta un professional counselor. Dus e ta un Un bon ganga sigur. Anto e hende ku sigui e e trainingnan aki, e hende ku bosan ta ekipá, ku por bai yuda otronan, e por yuda tur hende, tòg? Kon por laga, Sí. kon por laga. Anto e ta yuda nan mes. Mi tin un par di hende ku ta tuma kurso kaba, anto nan ta pasando dor di e, dus mas avansá dor di e Biblical Counseling Keys. Pasobra e kurso. E video curso cu bo ta tuma e ta manera kort en krachtig. Pero e Biblical Counseling Keys, e manera e E booklet aki. Esey ta mas extensivo, anto Sí. bo por pasa door di dje, anto e ta yuda bo. Anto hendenan ta Hopi, sí, m'a haña ho varios. Pero bo tin ku bin e workshop pa bo haña e buki òf bo por kumpra e buki No, bo gewoon? kumpra e buki, Bo e por ta kumpra e. apart. Eigenlijk, e Aha. ta apart. Eigenlijk e buki ta bai mas profundo ku e workshop mes, manera Sí. Caroline a bisa. E Esaki ta workshop ta ègt un duna un studio. overview, anto esaki bèrdat e ta 40 página. Pasobra e manual ku bo ta haña ku e workshop ta ongeveer 20 página, 18 página. Pero e buki aki bèrdat ta 40 página, anto e ta full full. Ke men di bo ta mir'el. Sí, anto nos ta enkurashá hende pa sigui riba e tópiko dor di studia e tópiko di e e keys, nos ta yama e yabinan. Korekto, si. Awor, bosan ta tin, Jumira bisa mi, bo ta tin, bosan ta tin varios workshop kaba. Si. E interes ta grandi awor ei? Well, E ta birando. Si, nos Si, e ta, e ta subiendo. Ku mas hende nos, e material ta asina bon, ta p'esei nos ke pa mas hende a wòrdu alkansá ku e material aki. Ta p'esei mes mi a aserká bo, Valeska, foral pa e tópiko di tristesa i rekuperashon aki, kon deal ku na kon biba na pas ku pèrdida. E ta asina aktual, anto nos sa den temporada di covid aki hopi hende a deal ku pèrdida, bèrdat? Pèrdida no solamente di un ser kerí, pero pèrdida di trabou, pèrdida di oportunidatnan. Hopi bia nos no ta pensa riba esei komo pèrdida, bèrdat? Pero por ta un un hóben ku kier a bai studia na Hulanda, di repente no por a bai mas. Por ta un pareha ku a plania nan kasamentu, esei tabata e ilushon den mucha muhé, anto di repente bo sa e no por a hasiel. Sort di kosnan Tur asina. esei bo bo bai bo bo sa bai ekipá hende ku por Korekto. yuda otronan. Si, ora e ta bai splika bèrdat kiko ta pèrdida tambe. Pasobra hopi bia nos no ta para ketu, bèrdat? Ora nos pèrdè algu, hopi bia, bèrdat, nos ta manera, bo sa ta parse kos bon pa hasi ta guli sigui bai. No, e buki, bo sa, e estudio aki ta siña bo kon pa rekonosé pèrdida den bo bida, anto kon pa deal kuné. Si, mi kier a djis añadí, hopi bia ora bo no deal ku, bo no ta lamentá na manera drechi, e e ta pega, bo ta keda pegá den bida. Anto e ta afektá tur bo relashonnan. Korekto. Anto p'esei ta hopi importante ku pa bo por rekonosé, epa, mi tin sierto pèrdidanan, pero bo sa, m'a kore fe dje, mi no a deal kuné òf mi no a lamentá manera mester ta. Anto e ora esaki ta yuda bo. Bo por ta bo ta bisa, bo sa si semper tin un trigger, tin un algo ku ta stroba bo, anto bo ta sinti pegá. Anto tin bia e ta a causa pasobra bo no a. Bo no a deal cu bo perdida. Osea den nos cultura tambe hopi bia ora cu un hende ta yora kico nos ta bis'el? Ay no, no yora si. Prome cos cu nos ta bisa, nos ta bay e hende a perde un ser keri of e hende ta pasa door di un perdida anto nos ta bisa no, no yora si. Anto esey ta e pio cos cu bo por bisa un hende cu ta den perdida cu ta. Bezig ta ku su tristesa, deal ku su tristesa. Anto nos ke bèrdat ekipá hendenan, siña nan kon pa bo por pasa dor di e pèrdida ei, sinti e doló pa e por kura. Pasobra hopi bia bèrdat nos ta bini ku e pleister pone riba e herida. Anto na lugá di kiko bo mester hasi, tin ora bo tin di bai limpia e herida, scrub un tiki, asina e ta kura. Pero nos dor ku nos mes tin miedu, nos mes no ta ekipá, nos ta tap'ele. Anto e ta fester bai aden kria un infekshon teribel. E mion kos ta no tap'é, limpi'é, bai profundo, no scrub'é, pone su remedi ku ta pika tambe riba dje, anto pero despues e ta kura, anto e ta kura nechi. Anto anto Hesus su palabranan mes ta bisa ku si bo a konosé e e. The comfort. E consuelo. E consuelo di Dios. Anto e ora ku e mesun consuelo ku bo haña di Dios bo por duna otro. Pero si bo no konosé esei, lokual ku bo ta hasi ta bo ta stroba hende. Anto mi ta haña nos iglesia, mi mes persona tabata asina antes, Valeska. Pasobra mi no a deal ku mi pasado, mi no a deal, mi no a lamentá. Anto ami mes ora un hende ta yora, Mi ke pa e stop di yora mesora, mi ta hasi un kos pa e stop di yora. Anto, en bes di. Si e hende tin ku saka afó, Sí, korekto. E kos ku bo pasa pa bo por sigui padilanti. Sí. Un hende por kumpra e buki tambe sin bai e kurso, un hende por ta Korekto. Si bo ta den un situashon, bo e buki ki por yuda bo. Sí, sí, nos tin e buki ki na benta na Kas di Beibel. Nos ta pensando pone den otro boekhandelnan tambe of nan por Si uno nan por tuma contacto via si nan por De website de bai na nos website website tambe Victory Training Victory Training of nan por manda un WhatsApp victorytraining.org Si victorytraining.org nos tin un Facebook page tambe ku ta Victory Training of nan por manda un WhatsApp na 5 28 50 90. 528 50 90, manda un WhatsApp. Si. Nos ta preferá WhatsApp. Tantu si nan ke bai e workshop komo si nan ke kumpra e buki. Ora nos por dirigí nan na unda nan por haña e booklet e ora ei. Pero Kas di Beibel tin nan awor aki. Sí, nos tin nan available awor aki. Si bo sali awor aki por bai, bo ta haña el na Kas di Beibel. Anto e buki ta diesinku florin. So so. Sí, e poder ke ta trese kuné, e ta bal la pena. Sí, bo sa un der otro kosnan ku ami tambe a siña hopi for di e buki aki ta bèrdat, kada hende tin nan manera ku nan ta prosesá tristesa tambe. Hopi ya nos ke pura un hende, pero tin hende por ta ta pasa tres luna, tin hende ta seis luna, tin hende ta un aña. Of mas. Of mas. Sí. Sí, kada hende ta otro. Anto esei tambe mi haña asina bon kon e ta splika, no? Kon kada un di nos ta deal diferente ku tristesa, pero ku nos mester respetá e otro su proseso di di tristesa, di di lamentá. Sí. Su su proseso di rou. Di rou, korekto. E palabra korekto, sí. Shumira, Caroline, bisa bo tin algu mas boso ke bisa promé ku nos klousura? No, masha danki pa laga nos tin un interview. Mi ta spera ku lokual ku nos ta hasiendo, nos no ta hasiel pa nos, pero nos ta hasié pa e pueblo di Kòrsou por otronan Boneiru, Aruba tambe. Pa bo tin algu pa bo por sana, pa bo por pasa dor e proseso, pa bo por gosa di bida atrobe. Anto nos ta spera ku hendenan lo tuma esaki serio i nos nos t'ei pa duna, nos t'ei pa proefe pa nan. E ultimo kos bèrdat ku mi kier a bisa bo sa es a puntra kiko ta e verschil entre osea un approach kristian i no kristian. Anto komo kristiannan nos tin semper e speransa bibu. Osea pèrdida nunka no ta final. Ora ku nos tin Dios, semper tin un futuro, semper tin un speransa. Anto esei ta e bunita. Anto e buki aki ta trese asina bunita dilanti. Korekto, si. Shumira, danki pa kompartí ku nos. Caroline, danki pa kompartí ku nos e palabra poderoso ku boso a trese dilanti. I mi ta kere ku e hendenan lo bai buska e booklet sigur. I pa esun ku ke partisipá na e workshop tambe, pa nan partisipá na e workshop. Danki na bosnan i danki na bosan pa kompartí ku nos. Nos ke entregá e buki aki pa bo. Ok, danki. Un regalito. Great. Ok. Lo mi hasi uso di dje. Laga nos sa kon e ta. Sigur, sigur. Mi ta Duna nos si'e. un feedback. Mi ta si'e, sigur. Ok. Caroline, danki. Jumira, danki. I danki na tur na Danki kas na ku a bo. sigui otro programa. Te despues.